Etika batuk dan bersin. Ketika kita batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus atau kuman yang berasal dari sistem pernafasan di dalam organ tubuh kita. Pelepasan kuman atau virus tersebut berlangsung dari dalam tubuh kita keluar ke udara bebas. Tujuan etika batuk dan bersin adalah mencegah penyebaran suatu penyakit melalui udara bebas dan membuat kenyamanan pada orang di sekitar.